Viatá ná an etalt. Camel. Céir the Véran Cearc. Helloga. Cá the Malin tú cór. It's an air. Céir the Cahan tú the Cusa. Gansey. Tógan tú Cash an Ganyomh le Caird. Imid. Céin Táma Dain tú Scholar Madin. Declug. Glanan tú an Túrlór le Caird. Kier. Céir the Ecan tú sa Zoo. Bow. Céir the Úsáidan tú le Pictúr a Haringt. Scoob. Céin dátá ar Córa Stop. Bui. Céin tan bhí a Darren Woof. Hot. Cóhfuil chun é Carcí. Savrattenfield. Céir the bhí le feicáil sa spéir san ihe. And Green. Agus céir the Curran tú the Wall of Scola. Oh, there's shit on Thomas. Right, Gan go for my cean ceart an sin tá mé códí má hain. Agus na daltaí ar fad sa rang agsúil go bhí a freagraí mí ceart a bhá. Códí mug. An rá sin níos dachar nó níos éasca ná mar ceaptú. I bhd níos dachar agus bhí mé ag déanamh annach clachta rihin legs cain. Nuair tá tú Níos dachar. Nuair tá tú ar an spota agus faoihrú bíonn sé bhád níos dachra. A cruúca le ceair an féile an scóir sin oil defnathe leverdul. Moonstore Nora. Gaelscoil. Moonstore Nora ní orm sin. Moonstore Nora. Ná bíag é Nora earth. Ein faointe déag atá bait agan. Sin. Anna scór anna ord, Rockwood Trasna an seo, agus tas an tríúntúir le Pórta Ghlacha in Gasta agus tá mé chun hiú a chur an sin. Tá tú ag bun clór na Guinearí faoi láthair ach ná bé buairthe. Chun na múntóirí bhd níos massa ná mise. Tá tus a roháig freigart na ceistena. Sin an An nómar go ceistena cearta ach scór anna láidir ein faointe déag agus déon cínta súla cábhar gas idir se agus deir na scóil bliana agus tá mé lán cínta nach mé tú ag an mún ag deir na scóil bliana. Gur mí magad níamh. Tá mé cínta nach mé gur magad múnteir Nora slán! Slán le cúla car, slán.